Оскуола айылға үйіне әйлерін кереді. Отмаз дірінге дері селестардарыны, ұғын үйелің барығаймастар күрай қаланғы қарбағаларыны, үйерін әчілер білеге тардығалара, білейіні еңерін әлері сонны күстәк. Оттон оскуола үйерін әчілерін, үләхеттерін, иккердыларын ағы сығынлара, кенелер күннәғі түбіктері, елісті үйінер ері талақтары санаталар. Ой орто сколатын историята республика биттерден меткемиттен сагаланар. Тыгынча 905 кисыллаакка нөмүгү сиригер отугар Карачан мазчие билиге вере катардыгылак бастыкы веренечилерин көрсүбүтө. Ол сыл 35 веренечилек маңнаги сүйөктөк оскола быгытынан анын телетче арген үлөтүн сагалабыда. Ой орто сколата Бочот Снага онна Ленин орденінің кавалера, Саха АССР, РСФСР үтелек ұчутала, оскола директорынан үлелей сылджыбыт Алексей Васильевич Дмитриев атын 1994 сыллақтын сүгер. Күн бүгін Үйе ұстата үлілейбіт оскола, Саха Республикатын өре ғаретін тойгуна, Луиза Василевна Кореякина салалтатынан 410 өрін әтчі кең білейлер, көхтөр, үрдік культуралар болан ұлаталарғар бары ұслобияны тәрейен тахарылақты күлелер. Оскола бейін сетте ұчутала, қаз бірді өрін әтчіге сомығылығу, үрдікке түйеға тардығы, кәріні кәріқсәйін өйдөбілерін өріяқтар Оскуолабыт сайдыыта республикага үөрәгәри сайдыытын кәрдис кәннәрен көрдерерди саныыбын. Ол курдук тыгынча 905 келлаакка сәтини сүрбек күнүгер бейге оскуолабыт арылыбыта. Бу кәнне республика дүнен массовый оскуолалары арыйы болбыта. Онтон тыгынча 931 сыллаакка всеобыч ураға тақсыбыта, онны әме тора турбакка бу бихи устарбыт нехелек устара, Саңа сколаны тутарға ден бұхарымыттары. Тыхынча 1979 сыллаққа Петр Павлович Капустин директордан олырыр кәмегер. Бұ бігеге білігін үйеріне олырыр таса скола бұт тұтылылы бұта. Отчетағы кәміне Покровскайдағы апыға ден тәрілтті бұ бігіне мүгіптер үлелән сайдан атыран олыр бұта үбіләбіті бұ скола тұтылылы бұт. Иті күрдіқ Оскуолабыт үйінен сайдан ер. Білігін оскуолабытығар біхеге математиканы, физиканы, английскай тылын, химияны, биологияны дерінгәтен өретебіт. Олар бұт арас тағыннақ олимпиадаларға, конкурстарға, күріқтәхейлерге, научно-практическа конференцияларға сетейлеқтік күтталылар. Үйерағы тағыннан біхеге ұлған болғонтаны ұрабыт иеті үлетегер. Сүз сылден оскола олығыр қыратасы оғыл жоқ. Үйе ұстата, ой осколатын арас кеменағы үләйіктері, өрін әтчілерге олық саңа ердебілергер бары түнен толыру әпеттер ұслобияны тәрейіге, қатшыйыға үләліхен кәлілер. Ол тоғыдынан, ой орта осколата, республикаға тарбаққа баттанар бастың өрек тәрілтелерін ақсаңығыр мөкөрі соғы керсер. Оскола үйерағы тағынан қаз бірді үйерін әтчі іскіғын арыян, олық кең артығар корсын аңнян, қына түйіндерін бәлімнен тағарар, білі біхіге болар. Ой орта осколатын, нөмігін әйлегін кең тұттар выпускныға Афанасий Ноев бұ үбілөйді ақсылға ұчуталларын, осколаға үйерін мітсылларын сүрақтан сүппет кәрчік кемнерін ирек тылынан ақтар. Республикалығыт бұйыл сүйіс сұла, бейгі осколығыт сүйіс сұла, Олата бұл бігеге осколовыт историята, бұл республика историята ден. Онын бұл оскола атағар тұрғыта, хайдыта, онына бұл білеген кәскілләк олығы түстәхіні бұл барта республика историятын күтті әсетемінәк. Ой орта осколовытын мен 1974 сыллаққа бастығы класс көріне келбітім. Бігегіне қарачанлары, Ефросиния Николаевна Иванова бастығы класқа ұчуталынан көшсен
оскола барогын атылдыр бутыгар элитин умута онна бегидне хуруярга агарга өрөппите анан беги басты күчү толбутыгар Ефросиния Николаевна Ивановага өрүүдүн макталлах бут онна үдөтүлөрүнөн актан санана абыт бир класс бут халаячыларынан Зинаида Горна Устинова английский тил учутала онтон Светлана Ивановна Семенова история учутала үлле биттире кинлер бейне бу оскуланы битерер битигер бәбит багат түнен қанлык үрақа кирер битигер әлбаққа үрәп биттире онны ип биттире генетия қанады онытын мен туз бейем үрдіктік тұтауын онына кенияқа үрдіктін сүгіребін бұл беге биологияға, географияға, онына бұл айылға ұрғағар өреп біт Василий Николаевич Васильевтен үтілі ағы жұтал бар еті. Кене үкі орден кавалер еті. Кене бұл бегіне үккіз кластан айылға ұрғақтарын онына зубой уголокка, онна осколатнагы прискорный участокка үнәйләре кайда өрнәре кайбы себеккәләре, онна кызлары кайда көрәккә ите кайбыга кис кластан үрәп бите. Онна такайбыда яна тяктак. Эмоциональный интеллект. На картинку смотрим и на надписи смотрим. Смотрите внимательно, даю на запоминание 30 секунд. Ой ортос колатын учуталлара алын сүйяктан үеренәчләр бәгат рәхтәк була улатан билейни диреңне кортан иңеренәлләрен сетиһәлләр. Алын сүйяк учуталлара 2-нче 10 агыслыктан түргәнлек агы ниматын туханан үеретен саглабыттыра. Каз бирди ого көннәре түргәнлек агырынра болбакка ахпытын ис хоханын сөпкәй дүрен сетиһәргә сүрен сорып турар. Бу ого толкуй дур памята абыемулатар Кини даже манны ки көрдүгү түргенлик сагаланар организованный болорлар олус тугала. Лобра бу клам билген бу бутер дүс битерер оглорум көрдүрүлөрө анара бастага токпунар бутан атан. Оскола кетинче 10 сетте сыллактан андойду дагы Арктика осколатын аргы хаста тугулан сити хилактык үлелер. Бу чарчитинен Англия тылыттан урату үрөнөчүлөр 2-дән 8 класска дәре Кытай тылын үрәтәләр. Сылаксын республика хабаннах научный практический конференциялар, илинге тыллар онна культуралар фестивальләре үтәләләр. Сүрен салбыт сорып күттен бу хаты дойды онна Арктика осколаларын үрәнәчләрен үрдүк тагымнах үрәгәй баглаһыннара булар. Оны таһанан өстә биге бу осколалар ырах сиргә тураларын бүгетнән дистанционный үрәк тәһине Арас көрүңнөрүн сайынна рабыт. Онна осколалар истеринен сетевое взаимодействие ден көрүңү сайынна рабыт. Бир гүлөлөһүн ден өссө бир сылынан соругунан болар биһиги сылы тухары бары бир буланынан үлөлийбит. Самый сүрүн сорукпут сылбут сорукпут ден ону сом бир класска IBDP ден международный бакалавриат дипломный үлөтүн сурыяллар. Бу диплому сурыйдактарына кинендер сүз бейхен андай дуга бар үрәкка кирер кыхтаналар. Ой ортос колата аныгы кем уапсастыба ирдебиллергер сүрүн болгомтуну тухайын үлелер. Ол курдук, оскола бир сүрүн уратытынан, туспа предметтери диреңетен үрэтини мата, идени сөпкат аларга тухуламмыт үле көчүстө ахты кызылларын тухутунан болар. Бир сүрүн республикага наадалах идага логуран онна авиационный проекторы тарагатыга үрдүкү класс үрнәчилергер лётнай анал үрәк клаха арылдыбыта. Бу идети бит анал класска, қаңал сулуғын, оны тәңе республика бит арас мұнықтырыттан 10-11 класс олаттыра келен үрінәлілер. Ол түмігер күн бүгін 14 оғы лётнай хайыз қалақ арас үрәк кағаларыгар идені бағалары сетихиләқтік үріне сылжаллар. 2-19 сылаққа Бихи улуспут муниципальный терилли, онна полярные авиалинии, авиакомпания, онна бихи оскола ут болан. Үс өрүттәх договор баттаханнар, бихи оскола утыгар лётнай профориентационный класс арылывда. Бу класс сыйлы соруга ден республика утыгар кадр тибетнен сибәстән, молодежь в авиацию ден проект чарчитинен
Bir oskola bitigar 11 üyörenäçi tuttarsan kirbide. Bu 3 sılti mügünen 14 oğo aras lötnay qayısqalaq üyörakterge sitihilaqti güyörnä jallar. Bu preferentasyonel lötnay klaska oğolar atın oğolar gitte, atın kılahı gitte, onus kılahı, ebeter 11 kılahı gitte bari birgi hıccan öğrenerler. Kini bu tuspak klas bolbatak. Ol kınan baran bəylerin lotnay klas bulanınan öğrektari kariye barıqtırın söp, biheqa skola bütgar polarni aviyalini kampanya psikologa kelen ebi öğreter, testlerin tutar. Ol kurduk iti bəydin bulanınan nik hıccan öğrenerler oğulur. Kırar dağbetten lötçik bu ofun bağırır bittin. Lötni klasa hıvut nişten barımın yörüne kalbitim öktüm nehele gittin. Kabayı lığıttın siyen köldem bihölten gülle. Ün bilgin onus A klas bın. Manna internak olur avut. Manna. Bortu çıgay. Üçödük atallar. İdeni söpkat alarga tuğulanmıt üle bir kayıs katınan, iki tayınca sürbe bir, iki tayınca sürbe iki üyerak jılıgar. O yartos kolatın vıpız kniga, Saha Respublikatin Medicina Nacionalne Kinin Generalne Direktörü Stanislav Jorkovka Golahininen, Maksim Kirovich Amosov atınan, Xotugulu Lingi Federalne Universitet Medicinskay Institutun, Joğuz Medicinskay Akademiyatın kıtta, birge üleliher anal klaslar arılıbıttara. Ondan manna bir hekaga ekspertne klaslar bırastır belirler. Onunla bu bir erdetten bu belimleni ületin, onunla уже уникальный специалистер гебевит уже заинтересованный болот ол оны итеме чарчитнен HR технологиден андай дугеме билли бит технологиялар эрдеттен бу уникальный специалистлары таланнах оглору көмөлөн поддержкалан бу биги центр бытыгар оныптон бу тоо бар технологияны толору багалан үчөй специалист болуларга эми биги улхан көмө болуктак ден билгим турурса жылсы бүтен бу битерер оголор уже удостоверение лакта хыктырым младший медицинский персонал по уходу ден бу ого уже студенттик идагана манны биге битер итте битер келен эми уже камнастак толор камнастак онно то үлөтүгөр эми сүрүндөн кирергер эми үчүгө олук болор эди ба самый эсе бир сүрүндөн бир ток бүтен бу экология болор айылганы карыстаган бу Ayılganı karıstan bu bihige lena örüsbüt sürün tımır bolar bihige ahır ubut kine ıras kine tınnaq bollağın emiyetton manna oluq dalşı halganır bollağı diye olayın bu qaz bildiki he törü yoğutten uje bu darobeni karıstı ayılgatın karıstan onu bətin darobiyatı gər bətə petnestak bolar gər emiye onluk bu üleleri gıtavut. Оскола үлетин бир тутак кайыскатынан научный чинчи ер үле болар. Профессор, биология билимин доктора, академик Никита Гаврилович Соломонов салаячылах, Элияда экспедиция хүрбетчі салустата, биология институтын кытта ықса сетимнахтик үлелән келле. Прокопий Романович Наговицын хуютынан, өренәтчілер, қаңылы сұлуғын историятын, этнографиятын, кыылларын, көтерін, ұмсығыян өретелер. Республика учонайдарын кытта ықса үлетімігер, Үйренәтчілер, сылын айы, арас салаға, иннікіге қарды научной практической конференцияға сетихил ақтек күтталлар. Экспедиция үліте тұз бейбір өйбін санабын хайындарар, өйдің күтті бей боларға өппен қамын еріктір. Маман молатын сағалан, жон оңа ғуғытығар тие арас бұлымнелар болуғыт. Интересіне Болымнелары болан, беге улана Российская Академия Наук туттаран экспертиза атауд. Беге өбегілер бит, бұл маннык талағанан штамп оңыра, батта оғыр оңыралар. Оны бүтетер, бұл маннык күрдік той ехет болар. Оскола етер өретер үліға үгіз болғымты оғыран, қаз бірде оғы, Айымнелақ күйіғін салғы сайынарырға жолуғар. Култура,
искусства бары эгетин хабан туханнах үле ыдыллар. Қаңал сулуғын учуталларын бастыкы икис педагогическэ кенгирехэны ютынан музыка для всех, рисуем все, робототехника, шахмат, онтан да атын проектор олоққа кирен үлелдилер. Музыка оға толкуй дур жоғырын сайыннарар, культуралақ жамбола ула аталларгар көмелігір сүдік үйіс болар. Үйренәтчілер, алын кластан сағалаған музыка кәрі егетін кітті білсен, флейтті нарын матыптарын тахаран ұйылалар. Музыка для всех тен, республикадағы проект ағысыллақ үлетін түмігінен, оскола бастың тәрілделер ақсанырғар кирді. Маны серге, оны бегергетен, оскола арас тағымнақ конкурстары, тәрәхінлері ұйдар. Бір соның сүйрәні тұғынақ дұрған бестібәлін көғіләтчеде, тәрияетчеде, отыптан тақса сылыстата әлбәқ көліне ұтчаты музыка егетігер ұхуян тахарбыт Павел Павлович Яковлев салайытынан сырдық сана вокалны инструментальны ансамбл үлелер. Бұ бәліққа бүрбеттен тақса оғы жарықтанар. Оғылар қаз бірдейлері бес арас инструментға оңыру сатылдылар, ұлылар дағаны. Үйренәтчілер атын жарықтарын күтті аттаран, бұ құрығаққа нәделіға төртті сылжанлар. Дегенен бағалақ бұл оңнады. Оңна әмір түгін ады олдады, сұлуға еген бартында ады әмір. Оның іштен көрін, мен сұлуқ бұна қайығын, өтімін. Оңна бұ, тек үлейлерім, қыры дақтан үлейлерім маңны тұруыран еңнен мұны берін өртімін. Оғылар кәдің іш дұғаларыттан он юллар олық, іш дұғаларыттан кәдіңдер. Оның көй өрірі олдамды. Оның Оттан әдер құдығыңықтар Покровскайдағы оғы художественный эсколатын филиалығар, ұрғы қылағығар онына ұсту жүйетігар жарықтан алылар. Бірден түттен тақығы жарықтан ар. Онына бұллағына әбейтін ұлтық құдығар ұчталары мен жарықтан алылар. Началіне бөліктерден ұрғы дұр оғы қан бағар бөчара дағыны, үлелер жоғыра дағыны сайдар дейіне бұн, онына бұллағына білі. Толкуйдур жоғыра мейайдыр. Международный конкурска, республиканскай, тағымна конкурстарға хетейіл әқті кітталылар. Үйренәтчі ұлыққа бәлемінәғ, бара түттен дегіттер кейі болан үйінен тақсарығар, оскола сүрін болғымтының ұғырар. Үгәске көбілуй бұт мұғы ұлы, мұсанынан балықтағын, сасқы сұры тәрәхінін, оны тәңе осколаға ұйтылар күрәқті хейлері тәрейсер, бәдер аға түмсүйті оға бара түнен күйіқтақ кейі болан сайдарығар күйіс көмі болар. Ағалар түмсүйлері, уансыл ұсталағы үлетін түмігінен, ұлыс да, республикада тағымығар тие, опыт атастығар күйіқтанына. Оскола оғылары, оғылар әтқан әтін ғайталары ғар спортының спортивіні құрақтығылары ғары бұд, оны тағының қырдағастар бұдығар күйіс көмі бола бұд, оны тағының бұл оғылығы үліға сыстағыз болуқтақ, өлен арағының сұбойынктері тәрие бейд, тоқ бар сұбойынктер көпарттығы күтті бұд, оны бартын оғылы бұтын бартын Оннаттан бұл оғы ағдығыр жүгас болуқтақ, жүгас болуқтан бейгі қырттағына Әм бір ұлаттығына, әм бір аға болар, кені әулеген кені жиға дұрында қақты болар. Оң бар үлеттен толдан тұруы қаттақ, оның үлені бартын қайықта, қоты қаттақ дейін. Оскола етер үлеттен бір сүрін қайыз қатына. Оғыны дойдуға бәрінелеғ болуыны қырар дәқтен еңірей болар. 2012 сылттан үлелдер жолуыр Баяндай патриотическай құлып, ұлы сүрдінен оны тәңе зоналарынан ұтылар, Снежный Барс, Баяндай спортивный аңнюлар онына, Сұлыспалы бар әнінің әғі састақ үтчаттар спартакиядаларын қазда төгілләғ күйілағынан болар. Оғы бәдігер әрелләғ болу, оны кені білі бәді қайдарғар, бәдің ендекі қардығы барарығар ұнады. Бұл болданы жи разборка сборка ақа Калашниковы өхім қомы ебіт, оны мағы хүңгетігер болдағына мағы хүңгі жи қомы елдер батырон. Оғалдар барды береме барар. Маршровка, қамығылара, оның оғылағына оказание первой помощи.
Oskola ihinen dolun üyrenetçiler tümsüylere kaz da kayısqanan sitihili ahtik üledir. Tümsüyü salayatçıdınan 9 klas üyrenetçide Valeria Fanasyeva talalılan doğduğun kıtta araz kayısqanan Oskola uopsastıbal ağır köhtuak kıttığını lan üledirler. Наша цель в том, чтобы улучшить жизнь школьников нашей школы и отправить их на лучшую сторону. Оскола оғыларын әбей өрәқ тәңсетімен бір сүрін сұйылынан, өрінәтчілері әт қан өттінен сайынлары, онына имлекетін чәптік, чөл олағы тұтуғар үтіе жомболаларын сетихи болар. Осколаға Қаңғаластағы спортивная оскола филиалы үлелер болан, тренердер ұғыларынан оғылар, волейболға, көңіл күстуға, тенниске, футболға, мастардығытығар боксаға, онына дуабаққа жарықтаналар. Қаңғыластағы оғы спортивная сколатын ойдағы филиалын еділләтчілері, спортқа, өріспүйбілікке, арасыя тағымнақ күріқтейлерге үрдік сетейлерді әқтір. Бұл бейе олар бұд, мұнна скола олары барта көрден чоға жарықты бұд, оныттың кәкке сетейлер бағылар, ұрыттәттіуір бұл білігінде ғана, оның нұрыққаттыр қолығыра бейе бейір атыр бұд, Россия чемпионы Прокопий Петров, бұл кәлінгі олаттарта неме Дарны Восток чемпионнара, республика чемпионнара етілін тағастылар. Оның бұл бейіт ұсту тренердіра оға хайдаргар, күйістайық, уақытақ боларғар сүрін орылу беребіт. Білінгі өрін әтші саңа технологиялары бағылан, тәңе үйінен сайдан ері анығы олық ірді білінен болла. Ой ортос қолатығар өрәқ националнай барайығынан 2019 сылтан точка роста өрәқ онна сайды кейіне үлелен оғыларға саңа сағақтар бағылырға қиық берер. Владимир Степанов салаячылағы алтта ұчуытал, онша қайысқанан өрінәтчілері араз бірайықтары, графическай өнна промышленной дизайнеры оңырғы көтер аппараттары салаярға өрідәлілер. Разработка мобильных приложениінен бігі ұлысқа меселі әйіпіт, дронларға меселі әйіпіт, күріқтейлерге ұлысқа бастығы меселі бар әйіпіт. Онна ворскейсқа салаякыттан ебіт, салаяғына білімден ебіт. Біліңі ұяға бұл технология өте бола тұрар. Кене сағылына ғана деп көрдік, олында кенелер жа білім болалар. Күн бүгін республика үрдінен тарбаққа баттанар күйістіяқ үйерек қығадынан білдер, ой орта сколата сүйіс сыллағы үбілі өйін үгіз әлбәқ сетігілі ақ көрсір. Үйерінәтчілер, ұчуталылар, саңаттан саңа арыйылара, үрдіктен үрдік сетігілері оскола дірін историятын қанаталылар. Ой орта сколата үйінер көліне үтчат бәйдігер әрелләк, жағылқай, сылын сетігер боларығар, бұл сыллар ұстата үйден, үйеретен қынаттан тағар бүттетімені ұттыбаққа, саңаттан саңа немалары туханан, тобулан, төрі түгестері туған, өссе де үрдікке жолуғар, сайды солуңыздың салғы аянныр. Күнді выпускниктары, ветеран ұчуталылары, білгіл әлігілдер коллегалардың, барғытың бұл сүйіс сыллақ осқолабыр юбилейінің әғардалейбін. Бағарабын өссе даған осқолабыр үйіне сайды тұрарығар, өссе де үрдік чепчаларға да байар бұтығар, оны өрі сетихилақ болар бұтығар.